IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Rim Machada ni Filipina tennis star Alex Eala kalpasan ang dinominana ni Renata Zarruaza di Mexico. Iti agsaruno a set 6-1, 6-2 tapno umabante ti second round iti prestigyoso a Wimbledon Championships iti London. Malagi pa simrek ni Eala kas 29th seed bitbit iti napinas a momentum manipod iti panagkampiyon na iti Birmingham Open. Iti ayayam sana pinapurma iti Pinay iti world number 75 ani Zarruaza. Ngayon lipas na iti laban iti uneglaing iti may nga oras ken sa 18 a minuto. Inpakita ni Eala ti kired na no sa dinuupat nga sasaruno iti ayam iti first set iti inyalat na kalpasan iti nasapa nga 1-1 at tabla. Naman limaban ni Zarruaza tapno mamat iti second set. Inlipas ni Eala iti maysa nga forehand winner tapno iserra iti ayam. Iti panangabak ni Eala iuray na langin no siya sino ti makasango na iti second round iti mangabak ti nagbaitan da Maya joint ken iti agsubsubli at tennis icon nga ni Serena Williams. Para iti IFM Sports dahil idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.